fuego sagrado que representa el gran sonido del Sucaray. Gran manifestación cósmica universal. La pronunciación del Sucaray es la esencia que se desprende de la fuerza del universo y hace retoques con este pequeño universo llamado Alciones. Alciones está conformado por los diferentes sistemas planetarios, por así decirlo, en pequeñas porciones que conforman el conjunto planetario de planetas alrededor de la Tierra. Esto hablándolo en los términos elementales. El Sucaray y su pronunciación a través de los sonidos y a través del fuego adquieren una fluidez y un poder de resonancia que hace estremecer toda la creación. Entendamos, amados y estimados hermanos en la gloria de Dios, que todo se inicia a través de la resonancia y el poder de la palabra. Cuando hablamos de la palabra, hacemos referencia al Creador, a Dios, al Padre Supremo de todo lo creado en toda la creación. Una vez que se enciende el fuego, el Sucaray automáticamente se enciende también. Siguiendo el orden de la meditación. Meditación y gloria en el silencio, en la gran resonancia del Sucaray. La resonancia y su poder en relación con el Sucaray es una palabra que automáticamente abre todas las puertas y continentes que hay en el corazón de los hombres. Cuando hacemos referencia a la meditación, estamos haciendo referencia en la gloria de Dios en sí mismo. ¿Qué quiere decir? Yo me glorifico en Dios como Dios se glorifica en sí mismo. Sucaray y el poder de la sanación pránica es lo que lleva el conjunto y elementos para conformar un orden y un equilibrio en el universo. Ahora ustedes, estimados y amados hijos del Altísimo, están siendo procesados en el gran manifiesto y poder de Dios que se le llama la caldera de la sanación pránica.
rindo y entrego mi corazón a este gran elemento y el poder como es el fuego sagrado para sanarme, curarme y limpiarme. Se enciende la llamarada del fuego. Brota en este instante todas las partículas y trillones de átomos que hay en la relación con el poder del fuego a través de su sanación. Recordemos, amados hijos, que el fuego restablece todo tejido y toda memoria perdida en lo que hace referencia a la vida humana. Los seres humanos han vendido en este instante sus almas. Las han vendido a la oscuridad y de igual manera es perder la riqueza del tesoro más grande ante Dios. Porque si les digo a ustedes en ese instante una cifra, ¿cuántos han vendido, como dice el dicho popular, el alma a la oscuridad? Son millones y millones de almas. Y si hacemos una balanza, ¿cuál pesa más? ¿Los que siguen a Dios o los que siguen a la oscuridad? Y la balanza marca, lógicamente, automáticamente, los que no siguen la oscuridad. Es una tristeza muy grande saber que todos los seres humanos, porque no estamos hablando de ni un 10%, ni un 5%, ni un 2%, ni un 1%. Estamos hablando del 75% de almas que han vendido su alma a la oscuridad. Y o sea que el resto del 25% sobrante que pasa son los que están tratando de salvar sus almas, buscando los orígenes y la salvación de Dios. Meditación en el credo. El credo es la oración conformada por la balanza del Padre y el Espíritu Santo, que expresa su cifra y su pronunciación, que dice: creo en Dios Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue crucificado, que fue sepultado y resucitó al tercer día, según las Escrituras, porque así sucedió. Y si nos entregamos al amor del Padre, al amor de Dios, tenemos la fortuna y la oportunidad de avanzar espiritualmente, de crecer espiritualmente, de ser acogidos por la mano de Dios. Tenemos la oportunidad de regresar al mundo espiritual, porque ustedes se incluyen en este instante, ustedes, amados hijos, ustedes están metidos dentro de ese 25%
que están tratando de buscar la luz. Así que, amados hijos, el Sukarai Mantra y la relación del fuego hacen un equipo muy neutral y muy equilibrado para limpiar la masa planetaria y limpiar la raza de la humanidad. Porque de eso se trata esta lección de hoy. El Sukarai Mantra y el poder del fuego Oma. Dos elementos y dos conjuntos principales, óiganlo bien, dos conjuntos y elementos principales para ayudar a sanar el planeta, así como el alma en cada uno. Así que cada vez que esté encendido el fuego, no olviden que el Sukarai es un buen momento para pronunciarlo. Porque se están limpiando de toda energía del pasado y del presente. Están recibiendo las bendiciones del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Así que, amados hijos, meditar es una ventaja muy grande. ¿Cuál es el balance del Sukarai? El balance del Sukarai está conformado por el mismo fuego, por los mismos átomos y cristales energéticos solares del poder del fuego que cristalizan el mismo sonido cuando se pronuncia Sukarai, Sukarai, Sukarai. La relación del fuego y la relación del mantra hacen que todo se estabilice en un orden y pueda entablar una comunicación con el Padre en el más allá. Cada vez que tengan encendido el fuego, sea con la bohiga, o bien sea con el alcohol, y se lleve a cabo el efecto de la sanación del fuego, se debe proyectar siempre que esta acción de encender el fuego es una acción positiva para abrir la flor de los 1000 lotos en el coronario de cada alma o de cada ser humano, para que tengan la oportunidad de establecer un orden con Dios. Así que, amados hijos, establezcan un orden energético con la presencia de Dios Padre. Cuando se medita, se pierde toda complacencia material y toda complacencia extrasensorial o en relación de los sentidos. Porque recordemos que debemos de meditar es con el alma, con el corazón, no con la mente.
debemos de limpiar siempre nuestra mente con el borrador del Sucaray, Sucaray, Sucaray. Con la resonancia del Sucaray se limpia la mente, porque el Sucaray entra como un borrador a limpiar, a borrar todas las energías y todos los pensamientos del pasado que repercuten en el presente. Así que qué mejor lección que comprender a Dios cada día, de sentirlo cerca cada día y de entablar una comunicación con Él a través del amor y a través de la palabra. En este instante hacemos una objeción porque de acá en adelante solamente ustedes son los que van a estar presentes. La relación de almas como almas atómicas se les ha asignado ahora un camino libre para que vayan buscando la orientación y el camino para hallar la luz y poder liberar sus almas. El Padre ha dado ahora la oportunidad de abrir un círculo en formación de escaleras hacia lo más alto del cielo, en donde en cada escalón hay un ángel en la espera de un alma. Y ahora ustedes son los que están en este instante solos, escuchando, junto con las entidades y maestrías, como son los maestros, como son los iniciados y como son las grandes hermandades espirituales de las diferentes esferas planetarias. Ahora, las almas en este instante siguen su ruta, dirigido por un ángel de orientación que se le llama el ángel Arnos, que es el que señala el camino. Él expresa: yo soy el camino del Evangelio, en la palabra de Cristo, para señalarles que este es el camino, para que allá arriba en la última cúspide las están esperando a todas, para que asimismo abandonen el mundo material y dejen de sufrir. Así que con el Sucaray, el poder del fuego, se pueden hacer cosas grandes y maravillosas y construir buenas vibraciones y buenas energías para que ustedes espiritualmente lo puedan aprovechar al máximo y gozar de la gloria de Dios. Cedo la palabra, amados hijos, si tienen algún interrogante, algo que compartir, el Padre Celestial abre su corazón y les da a participar y les recibe con todo el amor del universo. Le agradezco en conciencia la amada presencia por su divina sabiduría, por esa oportunidad que nos está dando para avanzar espiritualmente, ¿no? Para
irnos liberando de esta rueda. Pues escuché ahorita lo que el padre dice, que el fuego con el alcohol, ¿hay alguna terapia que se pueda hacer también con alcohol y con la pirámide? Se puede hacer la invocación de cualquier mantra, el que tú gustes. Puede ser el Sukarai, puede ser el Gayatri, puede ser la oración del Padre Nuestro, lo que te nazca, pero lo importante es que hagas una invocación de una oración, porque es que la oración, el mantra, es lo que va a encender ese poder de fuego para limpiar y brillar el sitio, el lugar donde tú estés. Sí, el momento en que uno pronuncia digamos, los mantras del fuego, entonces inmediatamente empieza uno a cantar el sagrado Sukarai para fortalecer, digamos, o sea, es como, digamos, el Sukarai y el fuego más digamos, se unen, o sea, es como un vínculo, ¿no? Son dos partes compatibles. Sí, sí, porque según las enseñanzas de, como las lecciones pasadas nos habían dicho que no se pueden mezclar los mantras porque habían vibraciones que chocaban. Pero entonces, según estoy escuchando, pues se puede cantar el sagrado Sukarai después del fuego, ¿no? Pues eso es bueno porque a mí me gusta el fuego y me gusta también el sagrado mantra, ¿no? Cantar. Se puede hacer, amado hijo. Para todo tiene una explicación y para todo tiene un permiso. Cuando los permisos no se otorgan, no son dados ni autorizados. Cuando se otorgan, en su tiempo, lugar y circunstancia, se da permiso y se puede brindar esa oportunidad, como ahora en este momento. Sí, amada presencia, pues la pregunta también a mí era que si se podía hacer, digamos, con la mamá padre dice que fuego con alcohol, o sea, ese fuego con alcohol, ¿cómo se podría hacer? Tiene que ser alcohol medicinal, no industrial, no industrial. Tiene que ser alcohol medicinal. Se enciende. Y una vez que se haya encendido, colocas tus manos así y comienzas a hacer la invocación de lo que tú quieras. Puedes comenzar a pronunciar el mantra en Sukarai, el Omkara, el Gayatri, el Padre Nuestro, el Ave María, lo que te nazca. Y lo comienzas a hacer con el sentido de que vas a limpiar el lugar y vas a proteger las áreas y te vas a proteger tú también a través de este ejercicio y a través de esta meditación. O sea, se echa el fuego, digamos, el alcohol dentro de la pirámide, se puede echar y encenderlo dentro de la pirámide. Es correcto. Pero para eso, recuerda, amado hijo, hay dos opciones. Puedes hacerlo dentro de la pirámide, como lo vienes haciendo, o si no, conseguir una pirámide aparte para hacer el fuego del alcohol, especialmente en otra pirámide. Se puede llevar a cabo esa función. ¿Y los horarios en cualquier horario? Horarios, cualquier horario específico es válido y está bendecido por el universo y por el amor del Padre. O sea, cualquier hora es buena. O sea, 24/7 días de la semana es activo el fuego a cualquier hora, con el alcohol. Sí, amada presencia, muchas gracias. Pues, pasando a otro tema, pues le iba a preguntar al amado Padre Celestial, pues para mí es muy importante este conocimiento que está recibiendo, pero lo que pasa es que ya llevo 2 fines de semana que no he logrado conseguir el dinero para cancelarle al canal, entonces pues me ha tocado utilizar un dinero que tengo ahí ahorrado, me ha comentado el amado Padre Celestial, lo tengo destinado para lo del gas y para la luz. Entonces, pues yo le iba a preguntar a mi Padre Celestial si de pronto hay posibilidad de recibir cada 15 días la información, porque sinceramente pues me ha tocado duro el trabajo, porque hay personas muy envidiosas en el trabajo
y no No está hay como ningún fluyendo. inconveniente, amado hijo. Cuando tú veas que es un punto necesario para hacerlo, pues simplemente lo comunicas y se hace. Cuando no se preste la oportunidad de llevarse a cabo, pues simplemente entonces tú lo comunicas para que entonces no se pueda llevar a cabo. Recuerda que el Padre otorga el libre albedrío a sus hijos y el Padre entiende las razones y las circunstancias de cada uno de sus hijos. Cuando se pide es porque el Padre así lo ha otorgado. Cuando muchas veces no se dan las cosas es porque no es la hora ni el momento para hacerlo. Pero recuerda que las bendiciones del Padre están dadas para el sendero de tu vida y que el Padre siempre te va a otorgar lo necesario. Y así de igual manera, recuerda que el Padre está contigo y donde quiera que vayas, ahí estará la esencia del Padre siempre en tu corazón. Entonces no te preocupes por eso, amado hijo. Se entienden las circunstancias, pero también te digo, el Padre te otorgará siempre los medios necesarios para salir adelante. Sí, en la presencia, pues a mí me gustaría, digamos, como no perder, digamos, el ciclo que se ha llevado de recibir una información por semana, pero como le comento ahora, ha sido un poco difícil para conseguir el dinero. Y cuando voy hacia los lugares, a veces dentro de un lugar y no falta la persona envidiosa que está diciendo a los otros que no me pidan música, que no me contraten, que no me... Entonces siempre la envidia siempre ha sido como... Eso se llama la envidia colectiva que proyectan los demonios, por decirlo así. Las entidades negativas y los que realmente son envidiosas siempre no quieren nada, no quieren que el ser humano progrese. Esa es la envidia de los demonios. Así que no te preocupes, amado hijo, y recuerda lo último que te dije. Si en una puerta no te abren, ve a otra puerta. Si así, cuando fueron desplazados los discípulos de Cristo por toda la tierra, Él expresaba, recordad que donde quiera, si vas a una puerta y no te abren, vete para otra, que en otra sí te abrirán la puerta. Así que, amado hijo, no te preocupes, que el Padre no te va a abandonar y de igual manera siempre te va a proveer todo lo necesario. Muchas gracias a la presencia. Otra cosa que le iba a comentar al amado Padre, que de acuerdo a las enseñanzas que se recibieron en la ley del amor del Padre, decía el amado Padre decía que la loca de la casa es la mente. Entonces pues yo hice una canción así, o sea, de la loca de la casa. Entonces he visto que a través de preguntarle a las personas quién es la loca de la casa, como que busca, es una entrada como más rápida para entregarle el conocimiento. Y hice también una canción, pues voy a interpretarla ahí más o menos como dice la letra, ¿no? Dicen que hay una loca en la casa, se esconde detrás de los ojos, mezcla miedo con esperanza y me cuenta cuentos viejos. 7 manchas en la almohada, envidia, orgullo ardiendo, pereza que todo lo apaga, lujuria tocando el sueño, codicia en las manos, gula en cada deseo. Soy cárcel y soy guardia de todo lo que pienso. La loca de la casa en la mente se ensucia fácil y se agita de repente, pero se limpia, se calma, se renueva. Con oración, meditación y ayuno que la eleva, se limpia, se calma, se renueva. Con oración, meditación y ayuno que la enmienda. Vanidad que siempre fije aplausos. Soberbia disfrazada de tengo razón. La rabia golpeando como un mazo. El corazón pidiendo perdón.
pero cierro la puerta al ruido, me arrullo dentro del pecho, susurro palabras al oído y se ablanda el pensamiento. Cuando silencio la tormenta, escucho la verdad adentro. Ayuno de excusas y pantalla, respiro lento, suelto el tiempo, repito en calma lo que anhelo. Como quien riega un pequeño huerto, la loca aprende poco a poco a descansar en lo correcto. La loca de la casa es la mente. Se ensucia fácil y se agita de repente, pero se limpia, se calma, se renueva. Con oración, meditación y ayuno que la eleva, se limpia, se calma, se renueva. Con oración, meditación y ayuno que la enmienda. La loca de la casa se aquieta cuando el alma se pone en alerta, un pensamiento a la vez, paso a paso, y la mente vuelve a ser abrazo. Perfecto, mi amado hijo. Es una composición inspirada por tu propia alma. Es lo que llaman inspiración del alma a través del corazón de Dios. Para que sigas adelante y para que veas que Dios te otorga sabiduría, para que tú tengas siempre esa cualidad de poder componer canciones para Dios. Y así como lo puedes hacer, y así como Dios te da la sabiduría para hacerlo, así mismo Dios te da la sabiduría para conseguir siempre los medios necesarios. Así que sigue adelante y por favor no bajes la guardia. Bendiciones porque llevas un buen proyecto muy bien encaminado. Sí, o sea, referente a eso, también le hacía la pregunta a la mamá Padre Celestial, ¿se podría, digamos, llegar a hacer unas canciones y vivir yo, digamos, de las canciones? O sea, o no es permitido, digamos, adquirir dinero de las composiciones. Tú lo puedes hacer porque es una ayuda y es una ayuda espiritual que no solamente la estás repartiendo como información, sino que estás recibiendo un denario que Dios asimismo lo aprueba para que tú puedas de igual manera sobrevivir y tener tus entradas para poderte movilizar. Son bendiciones del Padre que te lo otorga. Sí, porque pues pensaba yo, digamos, como estas canciones, como hacer un grupito como un grupito de unas personas, de unos 3 o 4 músicos y cantarlas, digamos, en los lugares donde se congrega la gente, a ver si de pronto se abrieran puertas ahí para uno adquirir una entrada de dinero cantando, digamos, en los grupos espirituales, pero quién sabe, por ejemplo, en los grupos católicos o cristianos si acepten estas canciones, no sabes. Siempre hay que hacer un intento la primera vez. Recuerda, amado hijo, que siempre hay una primera vez en la totalidad de la vida para que te puedas movilizar. Así que no bajes la guardia, ensaya muy bien, haz el intento y me cuentas. Muchas gracias, amada presencia, pues ahí estoy colocando, digamos, de mi parte lo más que puedo para mantenerme conciencia de Dios. Le agradezco Y lo mucho. estás haciendo muy bien, amado hijo. Le agradezco Y eso mucho. vale más que cualquier dinero. Recuerda. Sí, amada presencia, o sea, yo ya tengo conciencia. A veces hasta me siento, digamos, a veces hasta no quisiera salir ya de acá. Quisiera como estar aquí ya todo el tiempo, pero entonces lo que me obliga es la falta de dinero. Porque si yo tuviera, yo me la pasaría aquí haciendo más bien ya las cosas espirituales. O sea, me siento ya bien en este lugar, ya no quisiera salir de acá. Es entendible, amado hijo, porque ya has recibido las bendiciones y la energía del Padre a través de la obra de la sanación del fuego y a través de la obra del Sucaray y sus diferentes procesos. Sí, o sea, siento que cuando salgo hacia es como si estuviera arriba y como si cayera otra vez allá nuevamente a tener que lidiar con las almas. Es entendible, amado hijo. Pero recuerda que ese proceso
de estar, como se dice, entre el mismo disturbio de los mismos impíos, es lo que te fortalece y es lo que te va a fortalecer siempre. Porque eso le ayuda a trascender y a superar esos inconvenientes, y de paso te ayuda a entregar el conocimiento. Sí. Así que continuar adelante, amado hijo. No desfallezcas, que el Padre te está sosteniendo de la mano. No te sueltes. Gracias a la presencia. El deseo y la palabra del hermano, así como una inquietud. Amado Maestro, que yo le estoy muy agradecido por los conocimientos que nos está dando. Y le iba a preguntar acerca de, pues, de la crisis que tengo yo actualmente, de los ataques que me están dando por ahí cada 8, cada 15 días. Si es que ya ahora sí ya definitivamente me van a dejar esos, estarme privando de espíritus, o me toca hacer algo más, o algo acerca de un proceso de sanación que estoy. Tú lo que tienes que hacer es, primero que todo, amado hijo, tener plena convicción y fe en el proceso que en este momento estás viviendo. Sí, O sea, el estar compartiendo este conocimiento acá, en este Sendra, en esta gran energía o este templo, sí, amado para Maestro. tu sanación y para tu recuperación. Trata de contactar una persona de Tierra Santa para que de igual manera la persona que vaya te pueda traer el aceite de la Tierra Santa. Lo revuelves con agua bendita, cualquier iglesia, y te hace los baños con agua bendita y el aceite de la Tierra Santa. Bueno, amado Maestro. Desde la cabeza hasta los pies te bañas totalmente con el aceite de Tierra Santa y el agua bendita. Y vas a ver cómo eso te va a liberar muchísimo, te va a ayudar a neutralizar esos ataques de estas especies o entidades. Bueno, amado Pero hay Maestro. que tener fe, amado hijo, no pierdas la esperanza. Recuerda que el que es persistente alcanzará Meta. y llegará muy lejos, Sí, amado Maestro. Gracias, muy amable. pero no Gracias. desfallezcas. Y acerca de la finca que tengo ahí, pues que quería como venderla o algo. Digamos que mis hermanas también es que están como duras conmigo también a mí. Ni me llaman ni han venido por ahí ni nada. Y a veces los inquilinos ya se dejan convencer es de mi hermana y no me dan plata a veces. Y me toca rebuscarme por aparte o hasta aguantar hambre por estar esperando vendiendo alguna otra cosa para poder subsistir. Te entiendo, amado hijo. Me toca, pues ya, que gracias a los compañeros acá que estamos presentes y la materia que me han dado la mano mucho y me han ayudado para muchas cosas, yo estoy muy agradecido. Pues no sé cómo hacer para hacer Todo es cuestión de ponerse de acuerdo entre el eje familiar. Llegar a un acuerdo y que asimismo esta tierra, que es como se dice de eje familiar, se llegue a un acuerdo y cada uno reciba su parte, que estará bendecida por el Padre. Y esa parte que tú recibas, debes de aprovecharla al máximo y no malgastarla, bueno, sino vamos, utilizarlas bien para principios tanto espirituales como también para principios de labor o de trabajo y para avanzar espiritualmente. Para eso debe ser ese dinero. bueno, vamos. Sí, porque he pagado papeles para vigilancia y tampoco no me reciben. Y pues de pronto estoy reseñado ya.
digamos, de esa enfermedad, entonces también la gente por la edad también de pronto también me rechaza. Entonces, ¿qué puede hacer para eso? No te preocupes, amado hijo, que el rechazo es como una negación, pero esa negación tiene algo, un significado. ¿Por qué suceden las cosas y por qué tiene que suceder? Y si esto sucede es por tu bienestar, porque el Padre no quiere que vayas a perder la vida estando en una cúspide muy alto, laborando, y de un momento a otro sufrir el ataque y perder la vida. Y pedirle, claro, no tiene correspondencia. Entonces es mejor tener la vida para poder evolucionar espiritualmente y no tomar riesgos que te pueden llevar muchas veces a tener problemas de salud o quedar lisiado o muchas veces hasta perder la vida. Si las cosas suceden así, amado hijo, bendícelas. Sí, Bendícelas y pídele siempre al Padre que Él está contigo y siempre estoy en tu corazón para poderte brindar la ayuda necesaria para salir adelante. Habla con tu eje familiar para que lleguen a acuerdos y de igual manera, una vez que se haya vendido, se haga el desembolso, recibas tu parte y la sepas atesorar con mucho corazón. Bueno, no, gracias, gracias. Recuerda que el dinero que recibas es como parte de tu futuro para poder sobrevivir y salir adelante. Bueno, Tenlo muy en cuenta. Bueno, gracias. Su caray. Siendo todo hasta el presente, amados hijos, reciban todas las bendiciones de la potestad del Padre, de la potestad del Hijo y del Espíritu Santo. Reciban las bendiciones de parte del Sucaray y reciban las bendiciones de parte del fuego. Y así la amada presencia, como lo dices, amado hijo, está presente en tu corazón y de igual manera recuerda y recuerden que nada les va a faltar. Sucaray, Sucaray, Sucaray. Bendiciones y que asimismo el universo del Padre brillará para todos y de igual manera nada les va a faltar. Bendiciones, mis amados hijos, y les amo mucho desde las entrañas del universo. Sucaray. Sucaray.